Ҳаҭыр иаԥсоу аушьҭымҭацәа, ҳаҭыр зқәу арҵаҩцәа, аҭаацәа. Иахьатәи амш шәыԥсҭазаараҿ лымкаала аҵак ду змоу мшны иаанхоит. Иахьа иааншәыжьуеит шәышкол. Ихьшәыуаз аҵара, ихьшәарҳаз раԥхьатәи аҩызцәа. Шәанылоит маӡа рацәала иҭәу, аха ибеиоу, аинтерес ду зҵоу аԥсҭазааратә мҩа. Аҳәынҭқарра уасхырс иамоу аҵарадырра ауп. Уи ада иҟалаӡом аҿиара. Адунеи аҽанаԥсахуа аамҭазы шәара шәабиԥара аҿаԥхьа игылоуп азҵаарақәа рацәаны. Урҭ рыӡбаразы ишәҭаххоит адырра ҳаракы. Иахьа шәҭаацәеи, шәырҵаҩцәеи, аҳәынҭқарреи агәыӷра ду шәыдаҳҳәалоит. Уажәшьҭарнахыс шәара лымкаала аҭакхәыԥра ду шәыдуп. Имариам аус шәаԥхьаҟа ишьҭоуп. Урҭ аусқәа ҳанрылацәажәо раԥхьаӡа игылоу азанааҭ алхра. Уи даара аҵак ду змоу усуп, избанзар шәыԥсҭазаара зегьы иара иадышәҳәалоит. Сынтәа ашкол иалгаз аушьҭымҭацәа 2000 иреиҳауп. Урҭ рахь хәҩык амедалистцәоуп. Иазгәасҭар сҭахуп урҭ руаӡәк ақыҭа школ дшалгаз, Бзыԥтәи актәи ашкол аушьҭымҭа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә ауниверситет арҵаҩратә факультет дҭалахьеит. Уи даҽазныкгьы иаҳнарбоит ақыҭа ашкол аҿы ишыҟоу здырра ҳараку арҵаҩцәа, ақыҭа ашкол аҿы аҵара шырҵо, аҵара ду иашьҭоу аҵаҩцәа, иара убасгьы арҵаҩы изанааҭ иамоу аҳарак. Аҵарадырра инавакны ихадоуп шәҭоурыхи, шәкультуреи, шәбызшәеи еиқәшәырхарц азыҳәан. Шәыԥсуара ныҟәыжәга иара шәагьахьчоит. Шәахьыҟазаалакгьы шәеидгыл, шәеихаҵгылала. Лымкаала ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп 11 шықәса инеиԥынкыланы аџьабаа шәыдызкылаз арҵаҩцәа. Рыԥсҭазаара хәҭак аанрыжьит шәара шәԥеиԥш аизырҳаразы. Ижәдыра дара рылаԥш ианықәзаалак ишышәхәо, шәара шәеихьӡарақәа дара рзы ишгәадуроу. Акыр иаԥсоу аушьҭымҭацәа, даҽазныкгьы ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа, мҩамш аԥсҭазаара ду ашҟа.